السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدنا والعود أحمد، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. الجميع تيتكلم على كيليان مبابي اللي بغى يغادر باريس سان جيرمان. الجمهور الباريزي ما راضيش على القرار ديال مبابي وكيفاش بغى يخلي الفريق وغادي يصبح قوي بالمجيء ديال أشراف راموس وميسي. ولكن لازم يعرف الجميع أن المجيء ديال ميسي حيد مبابي الشهرة داخل الفريق وخارج الفريق. ونطرقوا لنقطة مهمة، هو أن لما غادي يبداو المباراة غادي نلاحظوا أن الكل غادي يلعب على ميسي، وخاصة عنده صحابه اللي عندهم وزن في الفريق، نيمار دي ماريا والآخرون، وما نساوش المدرب الأرجنتيني اللي غادي يبني اللعب ديالو على ميسي. إذا هنا غادي نلاحظوا بأن مبابي ذكي وبغى ينتقل لريال مدريد باش يصبح نجم من نجوم الليغا الإسبانية بدون منازع، وغادي يلقى بنزيما زار كروس مودريتش والآخرون واللي غادي يهديو ليه الفرص ديال التسجيل. أما خارج الملعب فكل الصحافة الإسبانية غادي ترحب به أحسن ترحاب، لأنه غادي يصبح عندهم النجم اللي تيمثل الليغا الإسبانية. يوم الاثنين إن شاء الله غادي يبان الجديد في التصريح ديالو، واش غادي يبقى أم غادي يرحل لريال مدريد. J'aimerais bien passer un message en français à propos de Kylian Mbappé. C'est un type intelligent, il est bien entouré, sans oublier que c'est le golden boy du foot français. La question à poser: pourquoi la plupart des supporters de PSG critiquent son attitude et son comportement? Pour eux, Mbappé tourne autour du pot. Les supporters de PSG, ils supportent plus Kylian parce qu'il veut quitter l'équipe. Il veut changer de l'air, c'est tout. C'est normal. Il est très jeune. Il voit qu'il n'a pas d'avenir à Paris avec l'arrivée de Messi. Kylian ne cache pas qu'il veut partir de Real Madrid, là où il va devenir la star de l'équipe. Et surtout, il va être bien entouré avec Karim Benzema, Hazard, Modric, Kroos, les autres joueurs aussi. C'est son droit. Même la presse espagnole, il va parler rien que de Kylian Mbappé, parce qu'il va devenir la star numéro 1 de la Ligue espagnole. La plupart des supporters croient que Kylian est en train de se faire manger par son ego. Mais c'est pas vrai, c'est pas ça, c'est le contraire. Il est jeune, il a le droit de suivre son instinct. Lundi prochain, Kylian Mbappé va prendre la parole sur son avenir y on verra bien ce qui va pasar. Y me gustaría comentar también algo en español para la gente que habla español. Kylian Mbappé es un tío inteligente, muy bien rodeado, por eso quiere cambiar de aires y ser jugador de Real Madrid, ¿por qué no? Kylian quiere ser el gran protagonista dentro del equipo y no quiere estar en la sombra de Messi. Es normal, tiene todo, es un crack, es un jugador muy joven, tiene talento y sabe que en PSG todo el juego pasa por Messi, que tiene muchos aliados, encima son sus mejores amigos, como Neymar, como los demás, y algunos de su tierra, hasta el entrenador también. Entonces ahí que Kylian no va a pintar absolutamente nada, pero en el Madrid tendrá Benzema, Hazard, Modric, Kroos y toda la plantilla. Todas lo van a ayudar para lograr los objetivos, para triunfar en persona y con el equipo. No sé por qué en el PSG o el PSG se quejan de su actitud y piensan que es egoísta, pero es el contrario. Tenemos que meternos en la piel de los demás. Cada uno sabe dónde está su futuro. En el Real Madrid va a ser muy bien recibido y tendrá también la posibilidad de ganar el Balón de Oro y, por qué no, la Bota de Oro también. Este lunes que viene tendrá la palabra por su futuro. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-azim. Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Y he hablado en árabe, en francés y en español, solamente es para los amigos.